Let's get, ja, pass auf, er fliegt jetzt um, gell? Dabei schaut er mal wiere. I can watch him from over there. Neutralisiert die auch doch da. Surprise! Tschüss, hast du die Deppen. Und dann knöpfen mer halt net das. Die da rumfahren. Okay, Leit, Nummer 3. Hammer das? They won't spot me there. Ach so. I'm looking for a new hideout. Hat er noch nicht. You're on my list. Let's get a little bit closer. Vorsicht, die kommen. Orders? Kill them all! Slammer! Enemy spotted! Take cover! On we go! Du, Bombe. Wollen wir nicht brauchen. Oh, you found me. They won't spot me there. I can watch 'em from over there. And you thought you were safe. Aber den Bomber kann ich auch schießen. Hammer Besatzung. Okay, let's move it. Move on, comrades. Ladies, antreten. Who needs my help? Can't fight that target. On we go. Besatzung. Can't fight that target. Attacking! That's too dangerous. No chance, sir. Move it! Okay, Leit. Start the engine. Yes? Roger. Die Stellung hätt mer, gell? Gleich mal die besetzen. Net, dass noch Bomber kommt. Who needs my help? Go! Advancing to waypoint. We're on the move. Okay, sagt er. Der Herr Sniper. They won't spot me there. Darf gleich wieder vorummarschieren. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Die nächste Stellung. Müssen gleich da sein, gell? Start the motor. Sniper at your service. Die Panzer sind in Stellung, gell? Yes, sir. Advancing to waypoint. Ja, stellt sich wieder vorne hin. Oh, you found me. Ne, kriegt er mal voran. They won't spot me there. Pass auf. En Kettenfahrzeug. I'm looking for a new hideout. Let's get a little bit closer. Oh Gott. Let's get a little bit closer. Mein Gott, der Fehler. They won't spot me there. Can't move on. On we go. Sniper at your service. Alle des eineihalten. Eliminate them. Attack! Contact! There's something over there. Target adjusted. Fire! I see you. You don't see me. Ammo's running low. Under fire! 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 Open fire! Under fire! Scheiße! Jetzt haben die Deppen mein Panzer abgeknallt. Sniper at your service. Can't move on. Ja, da waren wir wieder mal schlecht organisiert, gell? Yes, sir. Sniper at your service. Go! Come on! On we go! Ja, bumm, um in Dauerlauf. I see you. You don't see me. Wie schaut's denn aus? Geht mir besser? Let's get a little bit closer. I can watch him from over there. Eigentlich kannt ich. Kannt ich. Ob's gut is, is die andere Frage. Go! Gleich mal eine Ladung aufhalten, gell, mit die Bazooka-Schützen. Charge! Enemy spotted! Take cover! What's your order? Move! Freunde, der Laffe. Go! Mann, is der sauer. Stinksauer. What's your order? Get 'em! There's something over there. Move! Go! Hot target! We're under fire! Ow! Move! We're short of ammo. Wie schaut's denn aus? Irgendwelche Verluste? Nee, oder? Affirmative. Der Sniper is auch noch da, gell? I can watch him from over there. Aber die Ladung haben wir schon terminiert. Let's get a little bit closer. Die zweite folgt gleich. They won't spot me there. Toll. What's your order? Get out! Und natürlich hab ich wieder nicht gespeichert, gell? Wie meistens. Ein Klassiker. Now they got their sights on us. What are your orders, Commander? We're under fire. Oh Gott, wo rennt der hin? Medic! Hat der mich schon gehört? I'm here. Von allen guten Geistern verlassen, gell? Confirmed. Mann, die waren Selbstmordkandidaten. Fire at will! Pardon? There's something over there. Okay, let's move. Rückzug. Aber gleich. Who needs my help? What's up? Fire at will! Attack us! On we go. We need more ammo! And you thought you were safe. Affirmative. Moment, Ammo, kummt scho. I can watch him from over there. Speichern, gell? Net vergessen. Surprise! I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. Ja, der Typ dummert. Surprise! They won't spot me there. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. I can watch him from over there. Die Deppen. And you thought you were safe. Who's injured? I see you. You don't see me. What happened? Ja gut, passt scho. Let me through. I'm a medic. Sniper is wieder fit. Ja, do hie. I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. Jetzt haben sie doch noch. Let's get a little bit closer. Irgendwo en Panzer, gell? Oh. Let's get a little bit closer. They won't spot me there. Lauf um dei Leben. Get on! Okay, let's move. Move it! Fire at will! Get on! We're product! Down the front! Move on, comrades. Medic! I'm here! They're attacking us! Target adjusted! Alter. Erbitterter Widerstand, gell? Aber I'm stuck. Jetzt müsst mer's eigentlich neutralisiert haben. I can watch him from over there. Wenn da grad noch die 88 da vorn steht. They won't spot me there. I'm looking for a new hideout. They won't spot me there. They won't spot me there. Surprise! I can watch him from over there. Let's get a little bit closer. Das, so hätt ich gedacht. What's the order? Come on! I see you. You don't see me. Okay, Ladies. Jetzt hammer die vierte 88er ausgeschalten, gell? Eine hammer noch. Der da is. Zu dem hätt mer da die Basis, gell? Kill 'em all! Halt, Bazooka-Schützen, orrucke. Da gibt's was zum Vernichten. On our way. We're on the move. Come on, move. And go! Da werd ich allerdings, wart amal. Schau mal da hinten, was da los is. Yes, sir. Da könnte wahrscheinlich ein bissel mehr geboten werden. What's next? Here we go again. Yes, sir. Engines ready. Ja gut, geht eigentlich. Kann schlimmer sei, gell? We're shot at! Wobei. Oh, schau, das is so. Es is schlimmer. Da haben die drei Stellungen, gell? Pardon? Order confirmed. Eine da. Die Mann, die kann ich gleich brauchen. Under fire! Who needs my help? I see you. You don't see me.